Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya. Di video kali aku lagi main. Aku bakal milih mobil ini, pilih truk. Aku pilih jalan ini. Mulai start. Ini mobil kesayangan aku ya. Namanya Trophy Truck. Pintu sama atasnya udah tidak ada kita ya. Jadi jangan kebalik lagi, jangan kebalik. Nanti kalau balik udah berakhir. Kalau pakai ini mobilnya susah di air mengangkat ban atasnya ya, kelewat. Bakalan ke lumpur lagi kalau ke atas, soalnya nanti bakalan jatuh, nyampe tuh yang di atas itu tuh yang atas. Kita bakalan main bensin dulu, langsung loncat. Dan aku nunjukin di stream itu adalah ini Trophy Truck. Tenaganya udah di modifikasi. Kalah. Kita ganti sama mini bike itu, dan mulai ini orangnya gede, motornya kecil, ini bakal ada api itu kan. Ada api. Ini banget kalau dipakai lihat tantangan berikutnya. Dan kita bakalan masuk lagi ke lumpur itu.
Dan segitu aja video dari aku. Jangan lupa like, share, and subscribe ya. Terima kasih udah nge-like, comment, and yang penting subscribe dan like. Dan dadah, ketemu lagi di selanjutnya.